N ap défini jòdi-a sa yo rélé spiritualité, ki sé yon kouran de pansé é ki gen rapò aux activités de l'esprit. É yo konsidéré l kòm transandant é sipéryè. Yo konsidéré l kòm transandan é sipéryè pa rapò a sa ki rélé matérialité-a. Donk, gen moun ki wè l sé dé entèlektyèl ki okipé yo des choses de l'esprit. Gen moun ki wè l tou kòm yon moun k ap mennen aktivité spirityèl menm. Men piske yo gen rapò a espri, sétadi a bagay ke lèzòm pa ka manipilé, manyen, touché, donk yo wè sé spirityèl, sé spiritualité ke li yé, é moun-lan yo rélé yo spiritualis. Men sé yon kouran de pansé ke li yé. Sé pa selon Labib, bien entendu. Donk, yon moun ki détaché l de matéryèl, k ap okipé l totalman des choses de l'esprit, yo konn rélé l spirityèl. Donk, i mété sa au-dessus de tout. Sétadi, kesyon lespri-a, kesyon spirityèl la, li au-dessus de tout. Donk, li primé l sou bagay matéryèl yo. Donk, yo di, misyé pa yon matéryalis, misyé sé yon spirityèl. É pafwa, yo konn konfonn tèm spirityèl é spiritualité-a. Mentnan, selon Labib, lè yo palé de spiritualité, pou moun ki nan lévanjil, moun k ap palé, yo wè spiritualité-a, sé yon relasyon ke moun-lan genyen avèk Kréyatè an chèf la, é sèt relasyon, enben, yo wè l kòm yon bagay spirityèl ki détaché l di matéryèl. Donk, lè yo di yon moun spirityèl nan domèn lévanjil la, sé yon moun ki gen yon relasyon étwat avèk Dyé, sé yon moun ki genyen yon aktivité spirityèl ki pèmèt li konekté avèk le Créateur. Paske li di sa nan Labib, mwen kwè nan Jan 4, vèsé 24, koté l té di ke Dyé sé espri ke li yé. Si w apwoché w de li, fòk ou apwoché w de li an espri é an vérité. Sa vlé di ke ou pa ka kenbé tout afè matéryèl ou pou konnen w sé yon spirityèl. Fòdé ou pwoné é fòdé ou mété an prèmyé plan, ou nouri les choses de l'esprit, ou nouri sa yo rélé spirityèl la ki nan ou a. Donk, lè sa yo di moun-lan sé yon moun spirityèl, sétadi sé yon nèg ki gen yon relasyon étwat avèk espri, patikilyèman avèk Dyé, oké, paske nan domèn lévanjil ke w yé, ben, yo di misyé sé yon èt spirityèl. Misyé ka yon spirityèl tou, li pa nan lévanjil, men li okipé l des choses de l'esprit é li bay espri yo prèmyé plan, oké, nan relasyon spirityèl li, enben, li bay prèmyé plan, enben, yo di misyé sé yon bon, sé yon gran spirityèl. Men tou, gen nèg ki spiritualis, ki di, é ki spirityèl tou, nan domèn ki pa domèn lévanjil la, yo di w, é sé yo menm ki spirityèl la, sé yo menm ki Dyé tèt yo, donk sé yo menm ki kréyatè de lavi ki nan yo a. Donk sa sé yon kouran spirityèl. Men kouran négatif sa yo, le pli souvan, yo rélé yo lespiritism. Donk, spiritism la, sé yon spiritualité ke li yé, oubyen yon spiritualism négatif, sétadi ki plis bazé sou espri de lonb yo, é spiritualité pure la, li bazé sou relasyon oubyen sou Dyé vivan é vrè a, ki sé la source immatérielle de vie a. Donk, lè w spirityèl, ou ka spirityèl dans le sens de relasyon avèk Dyé, nan espri ke w nouri avèk Dyé a, ou ka spirityèl lòske ou dévlopé yon relasyon avèk les esprits de l'ombre, oubyen ou ka spirityèl, ou dévlopé yon relasyon avèk tèt ou sèlman lòske ou pansé ke Dyé a, sé ou menm ki Dyé a, Dyé a anndan w, w ap travay tèt ou pou rivé nan yon nivo sipéryè, enben, pou atenn kisa, m pa konnen, é pou atenn sa w vlé atenn nan, paske ou di sé ou k Dyé tèt ou, sé ou k kréyatè w, donk sé ou k konnen ki koté ou fiksé limit ou, é pa mwen ki ka di l pou ou, paske si ou sé Dyé kréyatè, sé ou k kréyé tèt ou, sé ou k konn ki koté ou vlé rivé. Mentnan, nou wè yon èt spirityèl o pwen de vi évanjélik, yon èt spirityèl o pwen de vi non évanjélik. Mentnan, le mysticisme. Donk, mistisis la, ann wè mistik la dabò. É n ap wè mistik la, sé yon moun ki di ke l sé mistik. Men an tèm sèryé, imen pa ka mistik. Yon imen ka spirityèl, men ou pa ka mistik. Pour la simple et bonne raison ke mistik la, li sòti nan mo mistè. Donk, sé Dyé ki yon mistè. Yon mistè, sé yon bagay ki enkonpréyansib. Sé yon bagay ke ou pa ka èspliké, ou pa konprann fénomèn-lan. Donk, yon moun ke yo ka tiyé, ou pa ka yon mistè ke yo pa ka konprann ou. Pétèt ou ka yon moun ki déliryòm. Men ou ka gon ti bagay avè w, men mistè-a sé yon moun, é mistè-a sé yon kouran ke yo wè, ou pa konprann sa. Sétadi, imen nan nivo nou yé a, nou pa ka konprann yon mistè. Piske menm espri ki pi yo pa konprann Dyé siprèm nan, é sa k fè yo di li sé yon mistè. Donk, yo vin bazé sou yon sistèm ki rélé mistisism. Men nou ka di ke mistik la, moun ki mistik la, oubyen sa k vrè mistik la, sé Dyé. Yo ba yo konotasyon négativ, yo konsa yo ba yo konotasyon pozitiv. Donk, sa vlé di ke lè ou di misyé sé on spirityèl, li kapab pozitif, li ka négatif. Lè ou di misyé sé on mistik, li kapab pozitif, li kapab négatif. Piga nou, lè ou di mistik-la, sé bagay satanik, sé bagay démon, piga nou wè'y konsa. Paske vré mistik-la, sé Dyé-a. Yon espri mistik pa rapò a imen, mé yon espri pa mistik pou yon lòt espri. Paske yon espri pa yon mistè pou yon lòt espri, i ka konprann li. Donk, paske sé yon plan pou l konprann li. Nou menm, nou pa konprann espri-a, nou di sé yon mistè. É nan mistè-la, nou wè gen pil bagay ka akonpli ke nou pa konprann, ke yo rélé mirak tou. Sétadi, é pa gen mirak, pa gen okenn mirak, non. Sé ou pa konprann li sou plan ke ou yé a. Si espri-a vin èspliké'w, ou ap wè ke nan nivo avansé ke li a, sa l fè a, i konn sa l fè a. Donk, ou menm ou pa konn sa l fè, ou wè sé yon mirak. Yon machin té ké pa pasé, lè ou wè fo yo, machin-lan pasé anlè, la désann pi dévan, ou di sé yon mirak, poukwa sa pa ka fèt, pou alò sa pa ka lévé, poutan sé yon espri ki lévé'y, é ki travèsé'y ba'y, mé gen syans li pou sa, sé pa yon mirak ke l yé. Yon nèg ki dwa lévé, l ap palé avè'w, ou wè'y lévé kanpé nan espas-la, ou di, oh, sé yon mirak. É poutan, sé pa yon mirak ke l té yé, sé yon lwa lévitasyon ke nou pa konnen. Donk, moun pa konn mistik, yon moun ka èspirityèl. Paske si n ap pran dimansyon dikotomik de lòm, sétadi lòm matyè espri, ok, é si w ap pran dimansyon trikotomik de lòm, lòm sé lachè oubyen le corps, l'âme et l'esprit. Donk, w ap wè ke ou dé tyè èspirityèl. Si le corps, l'âme et l'esprit, l'âme et l'esprit-a sé bagay èspirityèl, kò-a sé matéryèl, w ap wè lòm-lan dé tyè èspirityèl, on tyè matéryèl. Si w ap wè l'âme, l'esprit et le corps, w ap wè ou mwatié mwatié. Oubyen espri-a gen dwa an pli grann pwopòsyon tou ke sa. Donk, ou plis kab travay èspirityèl-la pou èspirityèl ke ou mistik, paske ou pa ka on mistè. Donk, moun ou tandé k ap di, ah, misyé sé on gran mistik, wi, misyé pa on mistik. Misyé ka on spiritualiste, i ka on spirituel, i ka on spiritiste. Donk, si l ap éséyé pratiké la spiritualité impure, mé nan spiritualité, yo pa aksèpté pou di spiritualité impure, non, tout bagay pur. Nèg-la nan ténèb, i dwé nan limyè, li pa aksèpté pou l di ke nan ténèb. Donk, sé sa pou nou wè, moun-lan ou ka èspirityèl, ou pa ka mistik. Sé Dyé ki ka mistik. On espri ka mistik pa rapò a on imen, mé on espri pa mistik. Sèl Dyé ki mistik. Le vrai mystique, c'est l'être suprême qui est incompréhensible et que toutes ses actions vont au-delà de la compréhension humaine. Donk, pa gen moun ka mistik. Donk, si ou tandé k ap di on gran mistik, ou pa ka fè anyen san espri. Lè w ap fè on èkspédisyon, sé on espri pou alé. Ou dan on priyè pou envizib, sé on espri pou fè w envizib. Ou dan on bagay, yo pran bal, yo tiré sou ou, pa pran bal, sé on espri ki fè w pa pran bal. Ou wè, dépi espri-a lagé w, ou pa anyen ankò. Dépi espri-a lagé imen-an, li pa anyen. Ou priyé, sa pa maché. Yo tiré sou ou, ou pran, ou di tèl priyè, ou pa envizib, ou tout sa ou té ka fè, lè sa ou wè yo lagé w. Sétadi ou pa t janm anyen, sé lamatyè ke w yé, donk ou pa t janm anyen. Donk sé pa rapò a on espri. Nèg-la di pa gen moun ka fè on bagay, tout moun, pa gen moun yo pa ka fè. Sé on espri ki pwotéjé w, lè espri-a pa désidé pwotéjé w ankò, ou fini. Donk, an tèm sèryé, le mystique, c'est Dieu. Imen, ou ka èspirityèl, ou ka on èspirityalist, ou ka on èspiritist, oubyen ou pa ka on mistik. Dakò, mèsi.